Let's get it guys, se vuoi acquistare skin e v-bugs nel mentre supportare il power of the nazionale ricordatevi che potete scrivere fanatic trattino in mezzo power scritto ovviamente col 3 al post dell'e in supporta un creatore, lo trovate in basso a destra nell'item shop di Fortnite ogni tuo futuro acquisto su Fortnite supporterà anche me e vi farò degli splendidi regali Let's get it boys Mi si è buttato da solo, non ho toccato niente, vabbè, ci si è dall'isola C'è uno davanti a me Eh vabbè Marzo Io sto rimbalzando per la mappa come un buono, lo so C'è ancora un botto di gente sopra Aspetta che sono davanti Minchia sono un drago Ammazzai tutti Sei tu? Dov'è? Porca puttana arrivo Hello Ciao Giorgino Bella Marzo Quanto tempo Ci siamo riuniti? Mi sono a filter e io ti aspetto Ah, eh, allora arrivo Non ho capito, sto arrivando subito Marzo Io sto aspettando te, conta Stavo andando in giro a caso No, no, io sto, cioè, ce li ho davanti Sto con tanta tranquillità Allora vado sull'appartamento Ah no, ce l'è sotto L'ho ferito Mi doveva hittare per forza lui Ci abbiamo altra gente Cosa è la nonna Può essere Fatta Adesso hanno zombie Ma io mi credo che stai po' volando Non mi ricordo che Forza la 5 Oh, dadermino in macchina Ho messo un one shot L'ha pisciato Ma dai non mi apre il paracaduto Dopo una certa altezza L'ha pisciato Qua Non scudo Mi hanno noccato E riesci a coprirmi Marzò Metti muri di metallo Fai una scala Muro e scala devi fare Se no ti ammazzano Dovremmo essere ancora coperti Quello c'è il check jug No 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 c'è il check jug Tu tienitelo per te il medikit Mi tiro il check jug E poi voliamo via con la rift Quindi preparati a tirarti Qua c'è una pozzata 50 Se la puoi raccogliere Faresti più sera Sì mi do un medikit Vai vai Poi lascio un medikit E prendo questa E prendi la pozzata di 50 Certo certo 4 secondi è fatta Mamma mia sei in bocca Andiamo sopra Andiamo sopra Sopra l'isola Vai sopra l'isola Grossa Sì sì Quella la parte grossa Vedi si stanno sparando Io non li vedo Merda Sei lato tutto Vado giù in picchiata Stanno qua sotto Marzo Arrivo giù Fatti No Una certa ma l'hai chiuso te Scusa Eh lo so Perché loro erano attorcigliati Ma secondo me ho costruito Io addosso a te Sì però è meglio Io pensavo che era l'onore Invece eri tu Mi tiro il domenica Ti è più che buttarlo qua Io lo posso portare poi Se vuoi Io non ho tanti materiali Non so te come sei messo Io ho 312 143 E non ho legno Smezzo legno? Vai vai No t'ho smettato il maturo Vabbè Vabbè come vuoi tu Eh ma se ti decidi Marzo Ok niente Ti preoccupa Va bene così Mi hai messo un trippato Eh Marzo Non ti devi un trippato Eh non l'ho fatta Ti giuro Quando rimani così fermo In modo rilascio Ma perché penso di essere più veloce Marzo Ogni volta che ti fermi Mi viene un'ansia a me Eccoli qua Ma c'hai ragione No Marzo Non mi starà attaccato Che devo salire Ecco Sono volato in aria Ok E sono rotto il croce Io non ho cato Dai dove stanno? Qua Quando vuoi Marzo Sono pronto ad andare Andiamo Andiamo lì a cercare Qua sotto Qua sotto Dentro Wailing Let's go Qua Eccolo Vado a quello rosa Vado a quello rosa Allo rosa è one shot Troppi zombie Questa è sparata a me Marzo se ti sbrighi Andiamo via Io l'ho mandato Sei pronto? Vieni Cerchiamo altri Sono incazzatissimo oggi Mica devo ricaricare Eh Marzo Devi ricaricare prima Macchia dietro di noi Dietro di noi Ma è cazzo affatto A farmi drollare Tutta roba Marzo Sì Sei tu che l'hai fatto volare? No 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 Mi sono spostato io Io ce l'ho sotto Ho lo zombie Franco E va deve dar cazzo Oh wow Oddio erano i miei Da dove sono morto io Un secondo Eh no ormai tanto è andata Madonna quant'è che l'hai? È Marzo Soporti Eh Marzo Sono partito tipo super cattivo Sto game Non so che cazzo c'è Avevo tipo il veleno Negli occhi Non so che cazzo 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 Non so che cazzo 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 caz e vai e chiudiamo così gg gg marzone siamo partiti anche da due posti diversi porca puttana che game no ma sono stato cattivissimo su ogni persona che ho trovato in game c'è stato il momento della bill fight con quei due che non sapevo che cazzo stava succedendo chi era chi cioè continuava a salire e basta perché erano cattivissimi guarda tutti che fanno ciao youtube marzo ci penso io 3.7 vabbè dai questo è rimasto mio fino alla fine oh si infatti è vero è stato un bug del fischio adesso non è un marzo ci penso io